Hello there, it's super hot. Salut, il fait super chaud. Au moment où je t'enregistre cette vidéo, il fait presque 40 degrés dehors. Et je me suis dit, pourquoi pas se rafraîchir avec une vidéo sur la canicule. Et ben, je vais te donner plein de vocabulaire sur et autour du thème de la canicule. Mais avant que l'on voit cette chaleur bouillante, tu vas pouvoir t'abonner et puis cliquer sur la petite cloche pour recevoir toutes ces nouvelles vidéos. Et n'oublie pas aussi de liker et partager cette vidéo pour justement partager dans la francophonie qu'un maximum de personnes apprennent le français. And I'm Derek, and I'm your online English teacher, and I'm Scott, et je suis Derek, ton professeur d'anglais en ligne qui est écossais. Alors, oui, il a fait très chaud. Peut-être que là où tu es, il fait un peu plus frais. Toujours est-il, j'aimerais qu'on aborde ce vocabulaire de la canicule, que tu puisses réellement réaliser les mots qui sont autour de cette thématique, qui est quand même assez intéressante, importante au moment de l'été. So, a heat wave. Heat wave, c'est-à-dire une canicule. Heat. Ok, attention, il y a un H, parce que sinon ça fait eat, ça veut dire manger. A heat wave. Wave, c'est donc la vague. Heat, c'est la chaleur. C'est-à-dire qu'on a une vague de chaleur qui s'abat sur un pays. A heat wave. Bien sûr, le E, tu l'entends quasiment pas. C'est a heat wave. Wave. A. A heat wave. Ensuite, sunscreen and sun lotion. Sunscreen, c'est donc la crème solaire. Sunscreen et sun lotion. En fait, tu as les deux qui existent, qui te permettent en fait, de te couvrir, de te protéger de sunburns, des coups de soleil, sunburns, parce que tu sunbathe, tu prends un bain de soleil et tu veux tan, tu tan, c'est-à-dire bronzer. When you tan, put some sunscreen on, tu put. On. Alors, il n'y a pas de tiret, c'est juste que tu put sunscreen on. Phrasal verb, appliquer. C'est le fait de mettre, appliquer. To put sunscreen on, to put sun lotion on when you sunbathe or when you tan. Very important, très important. Shade, on peut mettre un S, j'expliquerai pourquoi. Shade, c'est donc l'ombre. Get some shade. Finding some shade, c'est trouver un coin d'ombre. Alors, c'est au singulier. Si jamais tu mets shades au pluriel, c'est-à-dire les lunettes de soleil. Ok, nice shades. Si jamais on met nice shades, qu'est-ce que l'on veut dire? Belles lunettes de soleil, ok? Sinon, lunettes de soleil, c'est sunglasses. Glasses, donc les lunettes, sunglasses, mais shades, ça veut dire en fait au pluriel les lunettes de soleil. Alors, bien sûr, pour éviter les insolations, a hat ou a cap. Hat, c'est un chapeau, toujours a cap. Ce serait une casquette. A hat, a cap. On peut aussi utiliser to put on. On peut aussi utiliser to wear. On ne pourra pas dire to wear sunscreen. To put on a hat. AC, c'est air conditioning. C'est donc ce que tu vas mettre pour te rafraîchir. La clim, AC. AC, precious. Drought. Drought, c'est donc la sécheresse. Drought, sécheresse qui mène souvent water restriction. Alors, drought, c'est bien le how, comme house. Drought. Ok? Drought. Le GH, on ne va pas forcément entendre. Drought. Donc, la sécheresse qui amène des water restrictions. Water restrictions. Bien sûr, c'est le I qui est accentué. Water restrictions. C'est donc quand on a des restrictions, des pénuries d'eau, il va falloir qu'on économise cette ressource naturelle. Et bien sûr, souvent ça craque et ça finit par thunder. TH non recalé. Thunder. Thunder, et bien là, c'est donc l'orage. Thunder, water restrictions, drought, AC, a hat to put on, n'oublie pas, phrasal verb très utile, wear, porter un vêtement, sunglasses. Les lunettes de soleil, shade, c'est en fait ça veut dire pareil, lunettes de soleil, mais c'est plus familier. To tan, alors c'est un edge, je sais pas si tu vois. Tan, c'est donc bronzé. Sunbathe, le fait de prendre un bain de soleil. Sunburns, c'est les
Écoute, soleil, sunscreen, sun lotion, heat wave. Voilà, voilà, j'espère te protège-toi bien pendant cet été pour pas que tu aies de sunburns pendant cette heat wave. Oui, c'est du franglais en fait cette chaîne, ça qui est génial. Et protège-toi bien, protège bien tes enfants aussi pour être sûr que personne n'ait de mauvaises expériences sur les temps. Ok. I wish you a lovely day. I wish you a pleasant afternoon or morning. Je te souhaite une très bonne journée, très bonne après-midi. Je sais pas où est-ce que tu en es. Et on se met à you. Very soon. Je te parle très bientôt. See ya.